Hana lé tahamil ka tuha, peugah bak aneuk-aneuk teuh nyang hamil nyan beukayém kabeuet, beukayém kameuratéb, bék beungèh-beungèh, bék pulan-pulen, nyan teumuap keu aneuk keuh. Ureuëng jameun sampoe meunyoe teungoh hamil, han geubi poh uleue, takot teusét lidah aneuk. Watée Aminah geumumé keu Nabi Muhammad, tieb-tieb buleuen geulumpo lé Aminah. Dalam lumpo geutrok para nabi geujak peugah, "Hai Aminah, bék gundah, bék susah. Soe teungoh mé hana susah, 3 buleuen barô tameukawen, ka meuninggai lakoe. Na teuma ureuëng hana susah, meunyoe kon ureuëng nyang hamil zina. Meunyoe ureuëng hamil meukawen nyang sah, 3 buleuen teungoh tahamil, meuninggai lakoe, pasti susah. Kamoe hana masalah." Pakon? Jeuet kawen peuet. Teuma kamoe hana mubuet cit. Tapi jeuet. Tapi ureuëng inong susah leubeh-leubeh lom Aminah. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Hai Aminah, gata raseuki gata geucok lé Allah Taala jeuet keu ma, keu ma Muhammad, keu ma pangulée, keu ma rasul nyang pilihan." Bak buleuen phon troh Nabi Adam neuba khambaran ubak ma Nabi, "Wahé Aminah, pakon gundahan lam kandong teuh nyan Rasul Ilahi?" Meunan sampoe 9 buleuen. Itanyoe putra wawon tanyong. Oh. Nyan meunyoe na lakoe teuh na gaya ikeu-ikeu malis saléng geuteupeue kheun la ilaha illallah. Meuhana ka keu soe bak ulée, soe bak aki, soe peunari umpang sira. Nyang keu nyan na muphom. Meuratéb bék lé keuneuk meuninggai geutanyoe, meuratéb watée won-won geutanyoe hana soe nyang keujeuet. Semester awai ka teulanjur basah, ka roh neupiléh lakoe neuh nyang hana malém. Jinoe bék lé. Keu aneuk bék lé neupiléh lakoe beumalém. Kiban lôn peugah teuma, cit ka nyan judo. Nyang keuh meunyoe ka teulanjur meukawen, neujak peugah bak geuchik, neujak peugah bak imum, beuna beuet lam gampông. Supaya ureuëng-ureuëng nyang hana muphom nyan beujiteupeue agama, kareuna ma nyan gudang manusia. Meunyoe gudang nyan gét, barang gét di dalam. Meunyoe gudang bèe khoh, watèe tapeuteubiet barang, watèe tapeuteubiet saka, bèe khoh. Peugah. Nyang peunteng that pengajian di mana-mana. Demikian juga, buat persatuan dan kesatuan dengan berzikir dalam gampông. Demikian juga, mendukung lagèe balè pengajian nyoe, dukung, dukung. Nyang jeuet bi buah pikeran, bi buah pikeran. Nyang jeuet bantu deungon harta, bantu deungon harta. Nyang jeuet bantu deungon teunaga, bantu teunaga. Nyang jeuet bantu jak jok aneuk, jak jok aneuk. Kiban cara beu-udép, beumalèe teungoh ureueng kafé. Neukalon, i gob awak kafé, kiban jih bantu-bantu. Untuk bangun gereja. Jitarek péng sampoe trok bak Kristen meukat capli jitarek péng. Watèe na ureueng Aceh tamong lam Kristen, jibiayai deungon biaya nyan. Itanyoe ureueng dalam Kristen geutamong lam Islam, meujakeuet hana tabi. Di kantô pih hana bi hak mualaf. Karena hana keterangan. Demikian juga hal-hal yang lain. Beuka takheun nyan. Nyoe, ureueng ban-ban ibadat. Nyang beurukon geuh nyan dalam maksiet jinoe ka geuibadat. Nyan tanyoe pakon han tasantun geuh nyan. Bèk sampoe iwoe bak sot. Nyan mualaf cit. Tapi kon mualaf daripada Islam, daripada kafé keu Islam, mualaf daripada maksiet keupada taat. Berarti mualaf, mualaf qulubihim, menjinak-jinakkan hatinya. Peujinak até ureueng gampông deungon zikir, peujinak até ureueng gampông deungon dakwah, peujinak até ureueng gampông deungon peugöt acara-acara samadiyah dan sebagainya. Nyan inoe keu na samadiyah, na inoe, na Putra Nasirul Muhtadin, na kan? Nyan meunyoe neukhauri keudroe padub abéh péng, dit nan ureuëng meukhauri, dit nan ureuëng pajoh, dit nan ureuëng samadiah neuundang u rumoh. Sép péng 100 ribée. Han, nyan inan padum lagée-lagée. 5 ribée lagée-lagée. Trok pala kureueng chik teuh. Pertahankan. Itu adalah persatuan dan kesatuan yang bagus. Oleh karena demikian, maka jinoe até geutanyoe ka hana lé lalée, ka lalée deungon maksiet, peulalée até deungon ibadah keupada Allah, peulalée até deungon rateb, peulalée até deungon seulaweuet keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siseun seulaweuet ateueh Muhammad, 10 rahmat meuhat Tuhan bri, bak 10 seun 100 rahmat, 100 hai umat, 1000 janji, 1000 seun beuna tatukri keu gata geubri syeuruga nyang tinggi, han jadeh maté, meugoh lom meupat, meugoh talihat syeuruga Rabbi. Pajan sajan taseubot Tuhan, beuna sajan taseubot Nabi, bék tapisah bak seubotan Nabi ngon Tuhan seukali-kali. Watée susah, watée meularat, hana meupat mita raseuki, tameuseulaweuet laju lé leugat keu Muhammad pang ulée Nabi. Usahakan seulaweuet nyan beuna peulazem paleng kureueng 100 goe siuroe. Teungoh taseumula, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Teungoh tameunyum tika, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Watée taduek bak keudée, meuseulaweuet dan sebagainya, raya that-that fadilah. Jameun sidroe peungarang kitab Barzanji, nyan peungarang kitab Barzanji nyan sidroe ureuëng nyang cidra. Watée lahé geuh gaki ubé sapai ubeuet. Gobnyan hana jeuet geujak. Tapi gobnyan além. Watée suboh sabe-sabe geucok lé peurumoh geuh, geuguboe, geujak ba bak teumpat peutông seumayang. Sehingga geukaranglah puji-pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang uroe nyoe jikheun lé aneuk geutanyoe. Thala'al badru alaina, salatullah, salamullah. Cukôp le seulaweuet nyang geukarang lé gurée nyan nyang cidra nyan. 3 thon geukarang. Bak thon nyang keu-3, geuduek teuh di rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, geukheun bak aneuk geuh, "Hai, nyoe karangan lôn puji-pujian keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka lheueh. Mari malam nyoe tabaca. Nyoe malam nyoe malam 12 Rabiul Awal. Baca teuh beusama." Abéh baca mandum. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Abéh baca mandum sampai khatam beudôh. Sekitar 6.30 ka leulah, maséng-maséng jak éh. Lam teungeut nyan geulumpoe. Sang-sang Nabi geujak bak gobnyan geurudah ié babah bak gaki nyang ubeuet. Geugeusok lé Nabi deungon jaroe nyang mulia. Sang-sang ka timoh gaki lagée gob. Ban 12 gaki sang-sang ka jeuet geubeudôh, geumat Nabi, geupeudong, sang-sang ka geubeudôh. Sehingga suara azan suboh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebagaimana biasa, asai ka azan ka geubeudôh, teuingat geuh sigohlom geubeudôh, bunoe na lôn lumpoe. Sang-sang geujak Nabi, geujak rudah ié babah bak gaki lôn, dan gaki lôn sang ka muwoe lagée biasa. Bah kuci beudôh. Meugeuraba teuk, biet-biet hai mi, ka timoh asoe boh putéh, ka timoh asoe pha, dan geubeudôh lagée biasa, geujak laju bak mon. Keubiasaan peurumoh geujak bak gobnyan. Troh keunan, lam kama geukheun, "Ka paloe?" Geukheun bak aneuk, "Hai, soe cu ayah keuh? Hana lé ayah keuh?" Tahe ban saboh rumoh. Geumeuhôi, "Hai ho neuh?" Geujaweueb keudroe, "Na lôn nyoe pat bak mon." "Soe ba neuh keunan?" "Lôn jak keudroe lôn." Plueng bandum keunan. Tahe troh keunan, karena ka sangat luar biasa keujadian, yaitu ka puléh, ka seuhat lagée biasa. Nyan fadilah daripada seulaweuet. Nyang keujeuet, meunyo hana teuntée meuseulaweuet seucara gét-gét, neumeukaôi. Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh lôn, ya Allah. Lôn meuseulaweuet keu Rasul Droeneuh sibuleuen-buleuen nyoe, 100 goe siuroe. Bagi ureuëng nyang sakét, bagi ureuëng inong nyang hana lakoe, ya Allah, Tuhanku. Jeuet cit, ya Allah, Tuhanku. Wajéb ateueh lôn 100 goe seulaweuet siuroe, neubi beuna suami keu lôn, ya Allah. Bagi ureuëng nyang hana aneuëk, ya Allah, Tuhanku. Bagi ureuëng nyang ingin kepada suatu jabatan, meuseulaweuet. Maka geukheun Nabi, "Shallu alayya walau kana riya'an." Meuseulaweuet jeuet ria. Adak hana ikhlaih pih na pahala. Kon bandum buet beuikhlaih. Na padum boh buet hana butuh ikhlas. Meunyoe ikhlas leubeh göt. Nyang peurtama, bayeue utang. Itanyong lé ngon, "Hai, ka sithon utang lôn hana neubayeue-bayeue, pakon hana neubayeue?" "Hana ikhlaih lôn." Jeuet. Jeuet hana tabayeue utang hana ikhlaih. Nyang ngon canca abée muka teuh. Nyang keudua, didik aneuëk. Hana peureulée keu ikhlaih. Ikheun lé ureuëng, "Hai, peue jeuet aneuëk droeneuh nyan hana jeuet meuquran pih lom. Sapeue ata muphom?" Hana ikhlaih yah, hai. Lanjut. Jak jok sikula aneuëk hana peureulée keu ikhlaih. Meuseulaweuet keu Nabi, adak hana ikhlaih pih jeuet meuseulaweuet. Teuma meunyoe hana ikhlaih, pahala keu Nabi. Hana troh keudroe teuh. Óh lheueh nyan lom, bri jakeuet, hana peureulée keupada ikhlaih. Óh lheueh nyan meudamai, tadamé ngon ureuëng na. Ka beungéh, ka kleu-a-kleu-o, ka tameudawa, ka tameumat-mat parang, ka tameutumpang-tumpang keu ie, ka tameupeutunyok-peutunyok, dan sebagainya, sehingga geutanyoe ka beurmusuhan. Trok keu Teungku Guci, trok keu Teungku Imum. Hai, nyoe kamoe adalah galak that meukalon suasana ureuëng gata beudamé lom. Geukheun lé sidroe ureuëng, "Ilôn hana ikhlaih ku." Inan hana peureulée ikhlaih nyan. Bék preh ikhlaih. Óh lheueh nyan, teumaleuek hana peureulée keu ikhlaih. Geuleuek sidroe ureuëng ka geutaleuek peurumoh ngon taleuek seukian. Deungon taleuek 1000 umpama jih. Trok bak Teungku Imum, "Ilôn tapi hana ikhlaih uroe nyan." Rhot sitaleuek. Adak hana ikhlaih. Rujuk hana peureulée keu ikhlas. Asai deuh deungoe, deuh neudeungoe droeneuh mi, geuwoe ureuëng agam rumoh droen geukheun, "Lôn ka lôn woe lom bak nikah sot. Lôn ka lôn woe lom bak gata." Walaupun hana geuteurimong, nyan ka meurujuk. Beudeuh geudeungoe, hanjeuet rujuk meulalui HP pai meulaya. Hanjeuet rujuk bak gob, beulangsong bak ureuëng nyang tataleuek hinan rujuk. Keujadian lam gampông, bak lôn, hinoe. Hana, meunoe, bak lôn. Jadi, sidroe ureuëng lheueh geumeucre, karab trok 3 buleuen 10 uroe, geucre taleuek raji'i, taleuek sa, taleuek dua. Ka kheueh geujak peugah bak Teungku Imum, geuneuk muwoe lom. Trok keunan u rumoh nyan, geukheun lé Teungku Imum, "Nyoe keuhadiran kamoe keunoe, ka tameukauri, ka tabloe eungkôt-eungkôt surée, kamoe nyoe pat, geuchik, tuha peuet, tuha lapan, kamoe meunak puwoe gata dalam lagée baroe kon lom beusuami istri." Geukheun lé ureuëng inong, "Hai, ku ngon sente geupoh lôn. Geutrom lôn bak muka lôn." Geukheun lé Teungku Imum bak geuchik, "Hana cara sang. Hana cara sang." Nyan Teungku Imum bangai nyan. Hana urusan Teungku Imum jak puwoe nikah gob nyan. Droe, meunyoe beutôi-beutôi neumuwoe geukheun bak droe. Jinoe di gata na reuncana woe bak peurumoh, bék tanyong bak ureuëng inong. Ureuëng inong teuhah itong. Hai kiban reuncana ilôn tika, tinggai kulom, sabab uroe nyan ka lôn cre. Taleuek pih aséh, Iblih pih jiwée. Geunaséh leubeh nibak nyang ka-ka. Jinoe ilôn ka galak lôn lom. Meunyoe meunan, taikuti lagée lôn kheun. Oh gata Aminah, atau nan aneuk, miseue soe nan aneuk. Soe droe takheun abék roh keu aneuk droeneuh. Atau miseue si Nur Ember nan nyoe. Oh, keu nyak Nur Ember, nyoe si Muhammad, ineuk woe lom dalam nikah gata. I gata Muhammad taikuti lagée lôn kheun. Ho gata mak sinyak lôn, Nyak Nur, ho gata mak sinyak lôn, Nyak Nur, lôn ka lôn woe lom lam nikah sot, lôn ka lôn woe lom lam nikah sot. Nyan ka muwoe. Barô urusan Teungku Imum ngon Teungku Geuchik, meunyoe han jitueng, han jiteurimong, watée woe itôb pintoe. Nyang keujeuet tanyoe. Nyang keujeuet na watée intat linto neukheun droeneuh Geuchik bak Teungku, bak linto barô. Neukheun Teungku Imum. Nyoe meunyoe ka teumaleuek kuta keuh. Watée intat linto neukheun. Pakon meunan Teungku Imum? Cukôp hék kamoe. Dari phon ba beulangong, dari phon ba ranub, dari phon jak kalon sampai meukawen, i kamoe ublang-blang hana meujak, nyang intat gata, enteuk ka kam paké. Teulanjô basah ka salah lôn taleuek gata. Teulanjô basah ka teulah lôn taleuek tiga. Pakiban keu jinoe lôn meurasa teulah, pakiban ilah geutanyoe tameuwoe dua. Nyan ban teulanjô. Geukheun lôn teulanjô, na peuet boh buet han jeuet maya ayang. Nyoe neuimani. Neucok iéleumé. Nyang peurtama, meukawen, han jeuet maya ayang. Meunyoe beutôi nan jih, beutôi nan ayah, walaupun jeulamé sineuk euncien beusoe, sah peukawen, nyoe tapeugét ijab kabul. Meusé peugét meu'én-meu'én kawen. Ka lôn peunikah gata Ramlah deungon Muhammad deungon jeulamé jih 3 krek bruek. Umpama jih. Imat nikah. Han jeuet maya ayang. Nyang keudua teumaleuek. Jadduhunna jaddun peugah lam hadis. Bersungguh-sungguh jadi sungguhan. Wa hazlahunna jaddun, jimayang pih jeuet keu biet-biet. Meu'én sandiwara dua ngon peurumoh. Geulakonkan kisah taleuek tiga. Meugeutaleuek teuh peurumoh bak sandiwara, geutaleuek keu ceurita nyan rhot taleuek. Nyang keujeuet, droeneuh ureueng agam, dum ék geumaséh, geulakée pulan, geulakée puléng, teumpu geulakée sampai bintang i langét tanggong. Ilôn neupot bintang i langét padum boh neupuwoe keu lôn. Jeuet. Karena ureueng agam nyang sangat cinta keu ureueng inong, apalagi nyan lôn peugah rahsia, ureueng agam nyang paleng galak keu droeneuh, paleng sayang keu droeneuh watée hamil. Watée hamil, neuci tes teungoh malam. Ujeuen meuprot-prot lagée bunoe. Keumudian neukheun teuk, "Ho, neubang lôn hawa keu u groe." Nyan teungoh lhée. Geukheun lé ureueng agam geuci bela droe sigoe hai. Kiban tapeugah hawa teu u groe, ta ujeuen prot-prot. Ilôn sang na, meunyoe hana u groe malam nyoe meuninggai. Oh, beuka jeuet luwah ék keuh. Ka teuoh ék u lam ujeuen. Ikan bak cru lé yuk nyan dada ka lagée sie teupeutiyong. Geugapi boh u geupeuék u rumoh. Nyan pada watée nyan, sangat sayang seorang suami kepada istrinya. Nyan jeuet maya ayang nyan, rhot taleuek. Dan nyang keulhée rujuek. Sidroe ureueng teungoh geuék u, teungoh rhot cong u geukheun bak peurumoh nyang ka lheueh geucre, "Lôn lôn woe lom bak gata." Nyan ka lakoe droeneuh lom. Meunyoe neukheun han kutueng meutamah desya neuh. Meunyoe neukheun, "Ilôn han kutueng meutamah desya," hana urusan droeneuh nyan. Droeneuh na geubi dua boh taleuek hana tem. Kamoe saboh sagai. Ureueng inong taleuek peurtama pasah. Artinya, ureueng inong leubeh le jeuet geutaleuek ureueng agam. Nyang keudua, khuluek. Kiban khuluek. Neukheun bak ureueng agam, "Hai, neutem cre lôn lôn bi péng 10 juta." Iseuôt ureueng agam, "Alah, pih hana kucre baroe dak meudeh ka rugoe droe ku." Sangkira geucre baroe, si hana galak ureueng inong nyan. Mai jak peugah peutaba péng lom, mangka meulah. Alah, pih hana kucri baroe dah, meudeh ka rugoe droe ku. Ureueng inong jih geubloe taleuek baroe agam. Padé neupeubloe taleuek droeneuh. Ilôn kupeubloe taleuek beuet sép keu meukawen laén geuh. Yaitu beuna meu-50 juta. Geujok péng lé ureueng inong 50 juta, keumudian geuteurimong lé ureueng agam, hana payah kheun taleuek, rhot taleuek. Meunan cit pasah. Ureueng agam tok saboh sagai, taleuek nyang na bak ureueng agam. Maka, meurdehka ureueng inong. Bèk neupike ureueng inong dijajah. Meunyo hana galak neulé keu ureueng agam, lakèe bloe aju. Sang hampah lé nyoe. Itanyong lé ngon, peue na salah? Sapeue na salah geuh nyan? Hana galak kulé sagai. Kiban cara teuma? Nyoe lheueh keumeukoh nyoe, kupeubloe padé-padé, kulakèe bloe taleuek bak geuh nyan. Jeuet, jeuet lakèe bloe. Ha. Peue hana neuteupeue teuma. Keunan neubeuet. Ka. Óh lheueh nyan hanjeuet mayang-yang lom teuntang tauhid. Tidak boleh bersenda-senda tentang tauhid. Meu'en sandiwara, sidroe jeuet keu Abu Lahab, sidroe jeuet keu Saidina Umar. Han sah jeuet keu Abu Lahab, meunyoe hana teunak Nabi hinan. Teunak Nabi bak sandiwara, jeuet keu kafé. Hanjeuet mayang-yang. Lagèe kheun lé ureueng geutanyoe. Ban tajak keunan daerah seumeujid, ikheun, keunan bak rakét nyan, bak jambo jaga. Ho keuneuk jak Muhammad, ho keuneuk jak PKI, kheun, ho keuneuk jak Yahudi, ho keuneuk jak kafé, seunang teuh jikheun nyan. Lôn neuk jak keunan u keudè Trienggadeng, ikah kajak nyan. Sibarang kasoe nyang seunang jikheun PKI keu gobnyan, jikheun kafé keu gobnyan, jikheun Yahudi keu gobnyan, seunang geuteurimong, maka ureueng nyan jeuet keu kafé. Ureueng nyang teurimong nyan kafé. Apabila jikheun meunan payah poh ureueng. Baroesa jeuet gata muprang nyang kon kafé. Sibarang kasoe kheun kafé keu gob, buku malaikat hana kosong daripada geutuléh salah sidroe jeuet kafé. Meunyoe nyang takheun nyan jeuet kafé, terima kasih. Meunyoe hana jeuet kafé jih, maka geutanyoe nyang kheun jeuet keu kafé. Nyan mayang-yang, jeuet mayang. Jeuet mayang-yang. Menambah ayat Al-Quran. Lanjut. Mayang-yang. Kullu nafsin zaikatul maut, beumaut, beumaut. Kana ma beurandeh. Nyang meurajah nyan. Beumaut keudeh, peuh. Tamah-tamah ayat Quran jeuet kafé. Peukureueng pih jeuet kafé. Alian sambong antara ayat nyoe ngon ayat jih jeuet kafé cit. Apabila kon sambongan droe, kana Quran jameun geukubai seumeujid. Ka geupeusapat inan. Ka meusiseue Quran geupeusapat teuk beudôh aneuk muda inan meuibeuk teuk. Watèe ibeuk phon, "Ulaika ala hudam mir rabbihim afala ta'qilun." Eh ho, rek u laén, karô muboh keunan. Nyan hana jeuet kafé sabab hana taseungaja. Apabila taseungaja, hana meusambong ayat nyoe ngon ayat jih, nyan jeuet keu kafé. Demikian juga bak tamayang-yang tanyoe. Leubeh gèt kafé jinoe ngon awak geutanyoe. Neu awak geutanyoe. Di nan ka geuneuk peugöt dayah, geuneuk peugöt rumoh sikula, geuneuk peugöt seumeujid, han jibantu. Kafé jak bantu. Gèt kafé. Sibarang kasoe peugah gèt kafé ngon ureueng Islam, ureueng nyan jeuet keu kafé, hana meucéh beuraya boh idong. Hana meucéh, ha? Beutayak tamong re. Lam keuleumbu jeuet kafé. Maka peureulèe that agama. Jangan bersenda-senda. Membaca la ilaha illallah sambil memukul rebana, sambil memukul musik, jadi kafir. Nyan bèk barangkaho. Nyang keujeuet Rhoma Irama kana. Bak lagu Qul huwallahu ahad, jikheun lé Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Barô ipèh musik. Teng, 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 katakan Tuhan itu satu. Barô na musik, na bèk jeuet kafé. Baca ayat Quran pèh musik jeuet kafé. Geutanyoe soe peugah, meunyoe hana jeuet tanggong droeneuh peugah lôn peugah ayo. Oh, han jeuet tanggong. Neupeugah lôn peugah, na geujak bak lôn ureueng nyan. Nyan ban cara. Oleh karena demikian, maka nyoe keuh peureulèe keupada geutanyoe, lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuyue didik aneuk seumejak dalam kandungan sampai keupada liang lahat, supaya na udeb dalam Islam, maté lam Islam. Aminah lahé Nabi geucok lé Abdul Muthalib, geupeukeulileng Ka'bah. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Geupeukeulileng Ka'bah. Keumudian geupuwoe inan, geusie keubiri, geusie kibah, geusie unta, geuhôi keurabat, geuhôi sahabat, geuhôi jiran, geuhôi teutangga, geumeukhanduri, geuboh nan Muhammad, geubeudôh Abdul Muthalib geupeudato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn nyoe nakeuh nèk daripada aneuk nyang lahé nyoe, bahwa nan aneuk nyoe lôn boh deungon Muhammad. Geukheun lé Aminah teungoh geumadeueng, "Ho neuh ayah, bèk neuboh nan Muhammad. Nan sinyak lôn ka lheueh geupeuleumah dalam lumpoe lôn oleh para nabi, yaitu Ahmad." Keumudian geudamai berdua antara Ahmad dan Muhammad, nyan nama nabi pula. Nyang keujeuet nan aneuk beurôh nan nabi, laén lagèe nan lôn, Ahmad Thalib Tausi. Nyang Tausi atra geubi lé Abu di Piraya. Hah? Nyan Ahmad atra geubi lé ureueng chik. Hah? Thalib atra geubi lé guru rumoh sikula. Nyan jameun watèe geupeurunoe lôn lé Ibu Halimah, geukheun seulaweuet. Hah? Ha, geukheun seulaweuet meunoe. Nèk di Nabi Abdul Muthalib nyang jaga Ka'bah, nama nyang sabé ureueng mulia geubaca nyan. Lôn kheun di ilôn, nan droe lôn Ahmad. Ilôn Abdul Muthalib nan. Lôn kheun. Oh, hanjeuet ka tatuléh bak rapor meunan. Ilôn hanjeuet kula lé. Geujak teuk, ha? Ureueng chik ilôn geukheun, hana peue boh ju. Jameun ka jeuet barangkaban. Ka keuh nan lôn jinoe Ahmad Thalib Tausi. Nyan nan droeneuh beuna nan Nabi. Sabab geuyue boh nan beuna keuhambaan. Nyang peurtama, Abdul, Abdul Karim, Abdul Majid, Abdul Samad, dan sebagainya. Atau meunyoe hana keuhambaan geuyue boh nan, yaitu beuna nan Nabi, óh lheueh nan Muhammad, laén taboh likot nyan jeuet. Ahmad Fairuzi jeuet taboh. Demikian juga, meunyoe kon nan beuna Nabi, lagèe Ibrahim, ataupun nan ulama, lagèe Syafi'i, lagèe Ghazali. Nyan jinoe meunyoe tajak rumoh sikula, nan dum hana lé nan jameun. Nyoe jinoe ka mantong Nèk Dullah jinoe, sabab Abdullah nan geuh, Nèk Talib, sabab Talib nan jameun geuh, Nèk Maun, nyan singoh akan takalon nèk, nan nèk, Nèk Novi. Nan jinoe Novi. Nyoe lahé buleuen November keu November nan. Meunyoe lahé dalam buleuen Maret ka Marit. Meunyoe lahé lam buleuen Juli ka keu Julianti. Nyan nan-nan buleuen, nyan nan nabi Kristen nyan mandum. Bèk neujak cok keu nan droeneuh. Lahé lam buleuen Agustus ka nan Agus. Peue hanjeuet? Jeuet. Teutapi dari seujak nama geutanyoe ka tacok beureukat bak Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau nan beuna makna Misbahul Ulum, panyöt ileumèe, Misbahuddin, ha? Alian, lagèe nan gurèe geutanyoe Mahyuddin, atau Zainuddin, atau Zainal Abidin, dan sebagainya. Nyan nan-nan nyang göt, bèk bak koran neukalon nan. Takalon nan ka saban ngon beusoe kunèng nan. Bak Statistical Technical Kuning Jaya. Na nan ureueng rumoh sikula lagèe nyan. Jareueng tateumé bak rapor Aisyah, Saudah, Ramlah, Sapiah. Dina jiôh geutanyoe ka ngon agama Islam. Dina jiôh ka taplueng. Nan han tatem tueng lé nan Islam. Gaya udép han tatem lé gaya udép Islam. Beupakaian han tatem lé beupakaian Islam. Peugah haba han tatem lé peugah haba Islam. Oleh karena nyan, mak meutuwah ayah yang berbahagia, Nabi Muhammad keudatangan keunoe, gobnyan adalah geuajarkan keupada geutanyoe bermacam-macam cara udeb. Nabi geuchik, gobnyan camat, gobnyan bupati, gobnyan gubunur, gobnyan presiden, Nabi tukang uroh laôt, Nabi tukang uroh glé, Nabi tukang uroh gampông, Nabi tukang uroh ibadat, Nabi tukang uroh bermasyarakat, Nabi tukang uroh tata negara nyang ban hebat. Maka geutanyoe, watée ka jeuet keu teungku, nyan beujeuet geupakée lé rata ureuëng. Geutanyoe ureuëng gampông beujeuet geupakée lé rata ureuëng. Bék meucéh-meucéh tameungon, nyoe lorong nyoe awak geuchik awai. Lorong jih awak imum awai. Lorong jih awak geuchik barô. Lorong jih awak geuchik awai, awak imum awai. Nyoe nyang bak teungoh-teungoh, nyoe ureuëng jeuet keu geuchik barô, jeuet keu geuchik awai. Nyan bék na lam gampông keujadian meunan. Bék na rumoh khauri han tajeuet jak, bék na rapat han tajeuet hadir, bék na undangan nyang tajeuet peunuhi, bék na kawan ramé nyang taböh. Ho nyang tajak saban bandum, meunan geuajarkan keupada geutanyoe, bék na angku, bék na teukabô, bék na ria, bék na congkak. At-takabburu batarul haq. Toh geukheun teukabô, menolak kebenaran. Watée geuyue sujut lé Allah Taala keupada Adam, suatu keubeunaran. Aba wastakbara, eungkan congkak dan teukabô. Hai tem sujut, wa kana minal kafirin. Jadilah dia golongan kafir. Keunan lam gampông geutanyoe, meusidroe ureuëng hana beutôi bagai nyan. Salat itu satu kebenaran. Seumayang saboh keubeunaran. Ureuëng teukabô ka ureuëng rumoh raya, bék salah tanda. Ka ureuëng kaya, Nabi Sulaiman cukup kaya, hana teukabô. Ureuëng teukabô ka ureuëng nyang keurija di kantô camat, kantô bupati, ka ureuëng keurija proyek. Nabi Daud raja geuh nyan hana teukabô. Teukabô nyan ka ureuëng sôk bajée barô. Teukabô ureuëng tolak keubeunaran walaupun dia orang miskin. Jak tajak beuet. Ka jak beuet kah aju nak timoh keupanji lam punggong geuh. Hana tajak beuet. Teukabô. Dan cukup luar biasa teukabô ureuëng nyan, ngon Allah geutolak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Woe lam blang. Bék malah na ureuëng tumpah seumula bak geutanyoe, takheun, meunyoe kawoe watée asa kukoh péng. Kon 150 jinoe. 150 sigoe seumula inoe kah? Upah seumula inoe 150 ka lôn tanyong. 150 ribée. Ka lôn tanyong Bapak Din, Bapak Din Tampui. Hah? Jadi meunyoe kawoe kukoh péng. Nyan teukabô keunoe. Teukabô. Kiban cit. Hah? Geutanyoe po tanoh tabeudôh tajak seumayang. Teukabô tanyoe biôh na acara ka hana seumayang. Asai ka na pesta di rumoh ka hana seumayang. Ka takheun ma hana seumayang nang meulintée geuh. Na peue geupreh. Linto hana seumayang na dara barô jih. Hah? Nyai tanyoe putra, ipat. Meuseu tanyoe, peurumoh keutua lorong, peurumoh geuchik, peurumoh imum, nyan pih hana seumayang pakon. Pakon hana seumayang droeneuh ibu geuchik? Alah, han kujeuet seumayang takot teugadôh cupé. Takot teuk kuéh hana meusoe cok. Jak seumayang mandum. Apabila ka taseumayang, nyan hana lé ureuëng nyang brok, hana lé ureuëng pancuri, bandum seumayang. Na neudeungoe lagu Nur Asiah Jamil jameun. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Di na le anoe di panté. Jimeuhôi seumayang. Di seumeujid geuazan seumayang. Jeuem ka itunyok poh seukian seumayang. Hai, jameun na, yoh masa Nabi jameun, na geujak bak saboh rumoh ureuëng meuninggai, ureuëng nyan meuninggai hana geuseumayang. Sahabat Nabi Saidina Umar, Saidina Ali, Abu Bakar, Talhah, Zubair bin Awam, Abdurrahman bin Auf, Abu Sa'ad, Abu Sa'id, Abu Hurairah, ureuëng-ureuëng nyang ka meudapat SK masuk syurga. Nabi watée geujak bak ureuëng meuninggai na lhée macam. Nyang peurtama geutanyong lé Nabi, "Nyoe jeunazah nyoe nyang meuninggai nyoe na utang?" Geutanyong. "Hana, ya Rasulullah." "Saya jadi imam." Nyan ban teunang geuh. Hana galak keu Nabi hana bayeue utang. Geujak bak saboh jeunazah teuk, "Nyoe na utang ureuëng meuninggai nyoe?" "Na, ya Rasulullah, teuma kamoe ka lheueh meuduek peureté wali-wali, peureté kawöm keurabat ka kamoe tanggong. Jinoe ka hana masalah lé." Nabi geuyue dong Abu Bakar. Cukôp glak geuh uroe meuninggai bayeue utang. Beungéh keu Nabi. Geujak saboh jeunazah teuk. "Nyoe jeunazah nyoe na utang?" "Na, ya Rasulullah." "Kiban ka penyelesaian?" "Hana tatu'oh, ya Rasulullah, sabab hana soe tanggong." Geukheun Nabi bak geuchik gampông nyan, geukheun bak imeum gampông nyan, bak keutua gampông nyan, "Ho droeneuh keutua gampông, neubi bak lôn pat teuh hareuta ureuëng nyan, lôn neuk peubloe." Óh lheueh geumat Nabi geukheun, "Soe tem bloe hareuta ureuëng nyoe?" Geukheun lé ureuëng kaya, "Lôn bloe." Bloe. Bayeue utang, hinan bak jeunazah, barô Nabi geuyue seumayang. Maka kheun nèk geutanyoe jameun. Ha, meunyoe hana kabayeue utang kée na, bék katatong mayah ilée. Memang na hadih, ya. Ma jinoe meunoe teutakheun meunan. Meunyoe hana bayeue utang kée, bék katanong ilée. Ah, na uphon neucok jeunazah keudroe keuh. Neucok jeunazah keudroe. Ah, doh peukeue tanyoe. Nyan ban. Sehingga Nabi geudong lam imeum bat jeunazah nyang hana seumbahyang. Watée Nabi óh lheueh geutakbir, "Allahu Akbar." Teubeulalak mata Nabi, teubleuet mata Nabi, geukalon gapan meugrak-grak. Krak kruk, krak kruk dalam keurunda. Nabi geureuloh seumayang. Geukheun bak Saidina Ali, "Ya Ali, iftah hazal kafni." Ci buka gapan nyoe. "Kaifa tataharrak?" Kenapa bergerak-gerak? Geubeudôh Saidina Ali meugeuploe teuk, "Óh ban geuploe hai mak, óh ban geuploe hai ayah." Bui ban saboh. Ka meukupée, ka meutarieng, ka peuet gatéh. Watée geuseumanoe bunoe ureuëng. Ubena sahabat pingsan. Abu Bakar pingsan, Umar pingsan. Nabi geumo geuklik, geusujut bak tanoh, geumeudoá, "Ya Allah, meunyoe han jeuet han, ureuëng nyang hana seumayang akan neupeujeuet keu bui watée maté, bék neubi lahé hinoe lam donya nyoe, meularat that umat lôn singoh di akhé, dum sahabat-sahabat lôn nyang sabe toe ngon lôn lagée nyoe dahsyat geusaksikan, apalagi umat lôn nyang leumoh-leumoh iman." Geuteurimong doá Nabi. Maka ureuëng nyang hana seumayang, watée maté han jeuet keu bui. Pajan barô jeuet keu bui? Watée geubangkét uroe akhirat. Amma fajus sani fayunsaruna min kuburihim. Keulompok keudua daripada 12 boh keulompok. Fayunsaruna min kuburihim, akan geubangkét singoh lam kubu. Wa suratu kal khanazir, rupa ureuëng nyan lagée bui. Haula'i rahman, geutanyong Nabi, soe nyan ya Allah nyang akan jeuet keu bui? Ulaika yatahawanu anis shalah, nyan ureuëng tinggai seumayang. Sangkira hana geuteurimong doá Nabi, meunyoe na ureuëng meuninggai nyang hana seumayang inoe di teumanah nyoe, geutanyong lé Teungku Imum, soe meuninggai geutanyong. Si pulan. Oh, han kujak droe. Deungoe-deungoe teumanoe ka jeuet keu bui nyoe. Nyan ban. Makanya apabila hana taseumayang sigohlom maté, mantong calon seumeuntara jeuet keu bui. Meunyoe ka maté hana seumayang, calon teutap. Bék neuke kiban seumayang. Di barang kasoe tinggai seumayang leuhô. Dosa ureuëng nyan lagée geupoh ulama 1000 droe. Sigoe tinggai seumayang leuhô mi. Tacok ulama 1000 droe takue-takue, dikna raya dosa. Artinya, Meunyoe geutiek lam nuraka, ureuëng poh gob 1000 droe, sigoe ngon tanyoe tinggai seumayang leuhô, barô teungoh, meunyoe na geupeuteungoh, kadang cit keukai lam nuraka. Sibarang kasoe tinggai seumayang asa, dosa lagée tateuk Ka'bah. Sibarang kasoe tinggai seumayang Maghrib, dosa, meunyoe ureuëng inong lagée geumeuzina ngon ayah geuh, meunyoe ureuëng agam lagée geumeuzina ngon ma geuh. Sibarang kasoe tinggai seumayang Isya, peue nyang tapajoh, peue nyang tatroh, peue nyang tasôk, peue nyang tapakée, peue nyang tamiliki, geukira cu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau yang kami sembah dan pada-Mu kami minta tolong. Cok atra Tuhan, hana teuma Tuhan. Geukira cu. Tamong dalam nuraka teungoh pancuri, sigoe ngon geutanyoe tamong lam nuraka. Nyang hana seumayang Isya. Sibarang kasoe tinggai seumayang suboh, geuli nan, geuhapus daftar nama di pintu syurga dan ditulis di pintu neraka. Nyang keujeuet bèk barang kaho. Peugah bak keuluwarga, peugah bak aneuk. Meunyoe hana taseumayang, geupeugah. Meunyoe lakoe hana seumayang, geupeugah lagée taéh ngon bui, ka lôn kheun. Hai lam kitab geupeugah. Teuma kiban teuma lagée taéh ngon bui, seudangkan gobnyan geuyue rhah bajée. Nyang keu bajée bui nyan jeuet rhah. Nyan bajée bui nyan jeuet rhah. Bu bui nyan jeuet tagun. Pakon? Ha, kareuna ka lakoe teuh. Urusan gobnyan ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Teutapi, beutateupeue bahwa akan geubangkét ureuëng nyan lagée bui. Terima kasih nyang sadar dan nyang ka sadar dan nyang teungoh sadar. Bék neubiarkan tidak salat. Berbahaya bagi diri kita dan berbahaya bagi orang lain. Saboh rumoh geuseumayang, limong boh rumoh geubri rahmat. Wie uneun. Saboh rumoh tinggai geuseumayang, limong boh rumoh geuseksa. Di gampông Teumanah nyoe, meunyoe na rumoh 100 boh, daleh pih leubeh, jameun 100 boh. Nyang gampông Teumanah nyoe, gampông daerah nyoe, kemukiman nyang paleng le penduduk nyoe. 100 boh, dalam saboh rumoh na ureuëng limong. Aneuëk lhée, ma sidroe, ayah sidroe, limong. Tateukeudi nyang na seumayang ma ngon ayah, sama dengan 200 droe ureuëng seumayang. 300 droe ureuëng lakée azeub, 300 droe ureuëng lakée bala, 300 droe ureuëng lakée beupéng po buruang rayo, 200 droe sagai ureuëng nyang lakée rahmat. Meureumpok sidroe ureuëng ngon Rasulullah di Masjid Madinah. Geutanyong Nabi, "Kaifa halu ya ashabi?" Peue haba rakan lôn? "Ya Rasulullah, mak lôn na geuseumayang i rumoh. Ayah lôn na geuseumayang i rumoh. Peurumoh lôn na seumayang i rumoh. Aneuëk lôn na seumayang i rumoh. Kamoe meulomba-lomba khatam Quran." Nyang peureulée tatanyong putra keu Nabi, meunoe na. Peureulée lôn tanyong, pakon ilôn? Lôn seumayang na, teutapi kamoe na rasa beurmusohan deungon keuluwarga. Boh kurma hana imuboh lé. Ié rabin kaméng hana iteubiet lé. Dan lôn meurasa tidak nyaman dalam kehidupan. Peue teuma na nyan, ya Rasulullah? Geutanyong, rumoh gata pat teuh, peue tamong u dalam, peue bak binéh jalan? Bak binéh jalan. Meunyoe meunan meunoe, tatôb jeuneula, tatôb pintoe deungon geurolen. Gata lagée biasa mantong. Geuwoe nyan geulakukan. 3 buleuen keumudian meureumpok lom ngon Nabi, lheueh seumayang suboh. "Kaifa halu ya ashabi?" Peue haba rakan lôn? "Alhamdulillah ya Rasulullah." Óh lheueh lôn patéh haba droeneuh, tôb jeuneula, tôb pintoe ngon ija geuroden, lôn jinoe ka jroh ngon peurumoh, ka jroh ngon aneuëk, dan ié rabin kaméng ka iteubiet, dan boh kurma ka imuboh. Nyang peureulée lôn tanyong, nyang hireuen lôn, peue hubungan tôb jeuneula, tôb pintoe ngon geuroden, ngon jimuboh boh kurma? Meunoe keu Nabi, rayeuk that masalah nyan. Kiban geutanyoe. Beurokon pandangan mata ureuëng hana seumayang tumbôh lam rumoh gata. Dari arah pandangan nyan, jijak syaitan. Lagée jipandang di syaitan bak kaméng Nabi Ayub, meukurab kaméng Nabi Ayub. Jipandang ateueh tuboh Nabi Ayub, maka Nabi Ayub geubi cobaan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tahe geuh, oh, rupanya bra lé geuh. Bék lé takheun droe teuh goe na seumayang. Nyan meunyoe geungieng padé droeneuh lé ureuëng na seumayang, ban lheueh neuseumula, padé-padé rungong. Bék neupiké dit na. Cukup dahsyat salat nyan. Maka, ipeu-ak di awan peue ikheun, pokang seumayok. Pokang seumayok. Pokok seumbah. Cuma salat yang menggambarkan dapat menjaga diri daripada pekerjaan keji dan mungkar. Na lagoe ureuëng seumayang, tapi mantong geumupat, juda ramula geujak bak simpang jih, bak tagongan jih, meurumpok juda sapiah inoe. Geukheun dua geuh, "Hai, pane neuwoe?" "Hai, lôn woe bak wirid." Baroe na tajak keunan bak rumoh pesta keunan. Na kiban teuma, alah hanjeuet tapeugah pih tantang ka taploh pinggang dikeue ie nyang geukheun. Pakon? Meunan teubiet mata uroe lôn jak, meunan ilot mata uroe lôn woe, ubé-bé noe brok ulée lôn keubah i rumoh. Na iteupeue peunjot mubé noe pih. Na iteupeue peunjot mubé noe pih. Geukheun lé juda ramula, "Hai, tanyoe ban tawoe bak sirul mubtadin mantong. Ban tawoe bak ratéb mantong. Bék taupat gob." Han tapeugah meubreueng-breueng lam pruet teuh. Geuseuôt lom juda ramula, "Taingat mantong, ada arwah mai pakiban." Nyan gobnyan hana geucaci lam kubu geutungket. Nyan gobnyan. Nyan seumbahyang gohlom ék jaga droe daripada pekerjaan keji dan mungkar, bukan meninggalkan salat, meninggalkan mungkar. Seumayang aju, seumayang aju. Lakée amphon bak Allah. Oleh karena demikian, dit na le nanggroe nyang geupanco lé Allah Subhanahu wa Taala karena umatnya tidak salat. Nanggroe Nabi Syu'aib geupanco deungon geulanteue karena tidak salat. Nanggroe Nabi Saleh geupanco deungon asap racon karena tidak salat. Nanggroe Nabi Hud geupanco deungon angén peudeueng karena tidak salat. Nanggroe Nabi Idris geupanco deungon khueng 15 thon karena tidak salat. Nyan tanyoe meunyoe watée phon-phon kon lé keudeh. Ban-ban kawen si likot teungku imum tadong. Tapike si imum, tapike si naéb imum. Na 15 uroe meuyarah muka tan lé u seumeujid. Nyan akai geutanyoe. Pakon nyang keujeuet meunan? Karena kita melaksanakan sesuatu bukan karena ilmu, karena meu-eu. Oleh karena demikian, maka mak nyang meutuwah nyang berbahagia, ha? Kesimpulan daripada ceramah singkat bak malam berbahagia nyoe, satu, kalau ingin sejahtera dan bahagia, berakhlaklah seperti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana akhlak Nabi? Ketika orang berbuat buruk kepada kita, kita tetap membalas baik, karena kita tidak pernah menyediakan yang buruk. Yang ada pada kita cuma baik. Tidak ada yang perlu kita balas terkecuali kebaikan. Yang kedua, apabila ingin selamat agama, selamat gampông, selamat nanggroe, kon meulomba-lomba peugöt dayah, dayah tapeugöt cit. Kon meulomba-lomba peugöt seumeujid, seumeujid tapeugöt cit. Kon meulomba-lomba peugöt rumoh, rumoh tapeugöt cit. Meulomba-lomba peugöt akhlak aneuk miet, yaitu jak jok bak pendidikan. Yang ketiga, rahmat paling besar, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersenang-senang dengan rahmat sangat dianjurkan dan itu lebih baik daripada segala pekerjaan. Yang keempat, bék tuwoe-tuwoe sembahyang. Apabila sembahyang nyan talupakan, kita menjadi calon sementara untuk jadi babi, dan apabila meninggal, calon tetap jadi babi. Meulasah bék puasa sagai tapeuudeb. Geupeugah dalam kitab, apabila na saboh perkumpulan tetapi tidak memperdengarkan suara azan kepada alam dan tidak memperdengarkan suara azan untuk memanggil kepada salat, maka kampung tersebut daruhaka. Gampông nyan teumeureuka. Walaupun ureuëng hana seumayang, azan sabe beuna. Sampai geupeugah lam kitab Sabilai, azan nyan sunat walaupun sidroe teuh. Ideh bak lôn keujadian jih, lôn geudeungoe surah nyan lé sidroe ureuëng agam. Geutanyong bak teungku, "Berarti jeuet ta-azan walaupun sidroe?" "Jeuet," kheun. Gobnyan gohlom seumayang Isya. Geuwoe u rumoh lheueh geutôi seumayang. Iteungoh lhée na meugeumubuet sidroe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meujaga ateueh peurumoh geuh. Geuduek lam tika éh. Peue na salah kaôi gobnyan? Peue pasai ka geuazan sidroe, beurangkat hantom lé gobnyan. Geubeudôh geujak bak rumoh teungku imum. Teungoh malam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe Teungku Imum, lôn jak bak droeneuh nyoe, neubantu lôn siat." "Peue teuma nyang peureulée lôn bantu?" "Ayah sinyak lôn, tiba-tiba gobnyan ka meulaén." "Kiban meulaén?" "Hai ka geuazan sidroe geuh." "Nyan pakon teuma geuazan?" "Kan beurangkat hantom meunan." Nyan berarti gobnyan ka pungo. Nyan ureuëng peugah pungo. Geukheun lé Teungku Imum, "Hai, barang kajan jeuet ta-azan." Teuma nyan salah, ureuëng geuazan i rumoh, rayeuk su. Teungoh malam ta-azan sidroe teuh. Peue haba teuma? Oleh karena demikian maka, kesimpulan yang keempat, yaitu bék tuwoe-tuwoe seumayang. Pokang seumayang, pokok seumayang. Hidup kita hanya menunggu watée seumayang dan menunggu watée jiseumayang. Bék sampai iba u seumeujid watée jeunazah. Jinoe tajak u seumeujid. Bék sampai geuchik dan imum geujak bak geutanyoe u rumoh. Jinoe tajak bak rumoh geuchik u meulasah, bak rumoh imum u meulasah. Nyan rumoh geuchik, rumoh imum. Udeb nyoe menunggu waktu salat dan menunggu waktu disalatkan. Pajan watée seumayang teuh geutanyoe? Maka jinoe sembahyanglah sebelum kamu disalatkan. Terima kasih kepada syedara ulôn tuan nyang malam nyoe deungon peunoh keumuliaan, peunoh deungon sopan santun, peunoh deungon sigala keuseumpurnaan ka neupreh lôn jak beusilaturahmi keunoe. Mudah-mudahan bak watée-watée nyang laén geutanyoe akan tameurumpok lom dalam suasana-suasana nyang judul nyang berbeda. Apakah suasana puasa, suasana Isra Mi'raj dan sebagainya. Apabila Allah mengizinkan dengan kesehatan dan umur panjang, insya Allah geutanyoe akan tameurumpok dan geutanyoe sabe dalam silaturahmi. Ulôn tuan hana putôh hubungan silaturahmi ngon ureuëng droeneuh seumeujak thon 80 sampai inoe that, sabe na lôn silaturahmi. Sabe na lôn jak apabila na geuundang. Pakon teuma lôn jak keunoe padahai lôn na undangan keunan u Panté Raja, han lôn tem. Na undangan keudeh u Pangwa, han lôn tem. Keunoe ka lôn tem. Pakon? Nyang peurtama tukang peugah adék. Teungku Mahyudin nyan adék. Adék lôn. Han jeuet lôn tolak. Nyang keudua, lôn ingat nyoe rauh lôn jak-jak woe. Adak hana lôn jak, laén keunoe pih lôn jak. Semoga pertemuan kita pada malam berbahagia ini banyak diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala dan kita ambil iktibar daripada ceramah singkat ini. Jadilah kita orang yang berakhlak dan orang yang mengaji, orang yang salat. Sehingga dengan demikian, hidup di dunia hasanah dan di akhirat juga akan selamat. Amin ya mujibas sailin. Ci neubeuet jaroe ilée, bék lé beuet peungong. Beuet jaroe ilée, tameudoa bak Allah, tameulakée beujroh, beuseulamat, dan beumeureumpok lom bak watée-watée nyang laén. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha jami'as sayyiat, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya qadhiyal hajat, idfa' 'anna ya Allah jami'a bala'id dunya wa jami'a bala'il akhirati, bi barakati wa bi karamati hazihil maulud, bi barakati wa bi karamati hazihi salawatil munjiyat, ya rabbal alamin. Allahumma anzilir rahmatan wa magfiratan wa salamatan wa syifaan ilaina wa ila abina wa ummina wa jaddatina, bi barakati wa bi karamati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi barakati wa bi karamati ashabihi, wa bi barakati wa bi karamati ulama'i wa syuhada'i wassalihin. Allahumma anzil rahmatan wa ni'matan wa magfiratan ila mahallina. Allahumma anzil rahmatan wa ni'matan wa magfiratan wa salamatan ila ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa jud alaina innaka antal jawadul halim wa afina min kulli bala'il azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Terima kasih. Selamat jalan, selamat iman, selamat sejahtera bandum geutanyoe sampai tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tuan lakée meu'ah pat nyang na teulanjur, pat nyang na leubeh, dan terima kasih atas segala perhatiannya. Amin ya mujibas sa'ilin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.